Zeneral du parti 100% Citoyen ki'nn kree sa lane la. E sa fer, kwa, apepre 10 mwa ki nou pe travay lor lakreasion du parti, ki'nn striktire, ki ena so biro exekitif. La, mo remersie zisteman le biro exekitif de 100% Citoyen ki'nn swazir mwa, Hussein Assy, kom reprezantan pou sa parsiel la. Nou prezans dan sa parsiel la, be, ena enn parsiel, enn anje demokratik. E li inportan ki, kelkepar, ki 100% prezan. Deziem kestion osi, eski pou ena ou sa pa pou ena parsiel? Be, li dan lame Premie Minis. Se Premie Minis ki deside dan sa pei la. Li zwe konstitision kan bizin. Li desid manier ki li anvi, avek pouvwar ki li ena. Be, li bizin demann Premie Minis. Nou, nou pa kapav reponn. Ki rezon pous le parti partisipe? Parski enn serten moman, ti pe dir pa ti pou partisipe. Non, nou ti dir nou pa ankor pran desizion. C'était la réponse à votre question, Jean-Claude. Donk, be, nou kone ki, kouma apel sa, eleksion zeneral pe vini, hein. Ok, be, si li pe vini, nou pa kone kan li pe vini. Ena boukou kiksoz pe tande. De tout fason, nou fini demare depi apepre 5, 6 semenn, 100% Citoyen, nou fini demare dan bann diferan rezion depi 5, 6 semenn. Nou pe demare dan Rivière du Rempart. Dan nimero 7. Nou felisit lorganizasion, tou inn pas dan laserenite e nou felisit osi partisipasion lapres e an mas, vedir zot tou la e ki zot pe donn nou lokazion pou nou, ankor enn fwa, mo reiter nou partisipasion dan sa eleksion la, li sou le tem la moralisation de la politique. E nou tou konsian ki politik Moris bizin enn doz de la moralizasion. Alor nou pe panse avek konviksion nou kapav aport sa bout de la moralizasion dan lapolitik de nou pei. Sa se le tem prinsipal. E petet le kandida li'nn oule limem poze parski li pe reklam reform, reform elektoral. Poze. E zisteman, o non de parti, nou toultan finn partisipe e nou finn prezan dan tou bann aktivite ki gouvernman finn propoze. Parey kouma reform elektoral, enn parti, enn gouvernman pa pe kapav amene. Me malgre sa, nou finn partisipe e nou finn donn sa an ekri. E plis, nou finn poste sa plizier lapres, kom Defi, Le Mauricien, L'Express, Radio One, ena Radio Plus, Top FM, e nou finn mem donn Lakomision Elektoral e biro Premie Minis. Nou bann propozision pou Nou bann propozision an ekri e signe par le prezidan e le lider di parti. Me malgre sa, nou pena okenn repons ziska ler e kifer pou nou pa le fer reform elektoral. Nou finn partisipe mem dan bann reform zidisier devan Lord Mackay. Sa osi napa deor ditou. Nou finn mem partisipe, nou finn avoy nou bann koleg lor komision ladrog. Nou finn avoy bann koleg lor tou bann, tou kot bann aktivite konserne. Me malgre sa, nanye pa pe pran okenn konsiderasion. Ziska kan sa pou marse? Se akoz sa mo finn oblize partisipe dan sa eleksion la. Kom le prezidan di parti. Kom le prezidan di parti, mem si nou ena 2 semenn, trwa seans. E sa osi, mo promet, mo pou montre kouma le parlman fonksione. Parski mo pa pou nek koze, mo pou soumet an ekri osi, mo pou table sa dan parlman. E kouma bizin fer bann sizesion. E mo pe challenge ninport ki gouvernman, si kapav challenge nou reform elektoral, nou best loser system, nou parti politik e nou bann reform elektoral. Mo dir se tou, mo dir zot enn gran mersi. Nou pou ena enn konferans de pres. Ivan Bijada, le leader du groupe En Force Maurice. Nou la parski nou le krwar dan enn Moris ki pa eklipse par la koripsion e la dinasti e tou bann skandal ki nou pe trouve depi telman dane. Se enn Moris ki nou pou pous de lavan, nou pe pous Dishvi Ragpo, 30 an, kom kandidat du group En Force Maurice pou lezeleksion parsiel, e nou le montre ki se enn nouvo soley ki pe leve lor Moris, e nou espere ki atraver Rivière du Rempart, nou pou kapav pas nou bann mesaz, ki lapopilasion pe rod sa mesaz la, enn mesaz lespwar, enn mesaz de kouraz, e mo pou les Deshvi koz enn tipe plis petet lor seki li pe anvi amene antan ki enn konba, kouma enn zenn madam, kouma enn zenn tifi pou le meyer Moris. Mersi, Yohan. Donk, bonzour zournalis, bonzour Moris, bonzour Morisien, bonzour tou mo bann adverser. Donk, mwa se Deshvi Raghoo, ek isi, mo la pou amenn enn nouvote, enn renouvo. Mo anvi ki nou redefinir politik, ek mo anvi ki Moris zordi amenn bann nouvo aspirasion, invit bann zenn pou al de lavan kouma mwa, ek pran kouraz dan zot de lame, parski se pa kiksoz de fasil, ek ki, vwala, ki nou esey kolabor ant bann zenn, bann ene, ek tou bann madam, ki nou travay ansam, together. Exakteman. E dan sa Moris kot tou dimoun dan bann ansien parti politik pou koumans kras lor zot kamarad, nou, o group Anfors, nou pa pou fer sa. Nou pou fer li diferaman, nou pou montre bann metod ki marse dan lezot pei, ki kapav amene a Moris. Ek se enn Moris ki bizin krwar dan limem. Parski si nou pa donn sans Deshvi, si nou pa donn sans bann dimoun kouma Deshvi, Moris pa pou al de lavan. Sa pei la pa apartenir a Misie X ou Misie Y. Nou le montre, kan nou pe pase zordi, nou pe pas depi Poudre d'Or, nou pe al ver Rivière du Rempart, lavil de kouraz. Ki nou trouve? Nou trouve ki bann dimoun pe travay tre, tre dir e zot pe fer bann travay onorab. Pa pli tar ki se matin, nou trouv enn madam, nou koz ar li, li pe dir ki li nepli krwar dan sa politik la, li nepli anvi vote. Nou drwa sa vote. Tou dimoun bizin vote. Me selman bizin kone ki pe vote, kifer pe vote, e ki nou pe amene devan. Se pa zis bann lespwar. Nou bizin walk the talk. E se seki Anfors anvi fer, walk the talk. Li pou difisil, li enn semin tre difisil, me avek lepep, parski mwa mo krwar dan sa elektora la, mo panse ki lepep inn ler pou pran destin dan lame e pou kone kisannla pe vote, kisannla li bizin donn sans, ek vwala, redefinir politik, Rivière du Rempart kapav bien rant dan listwar, ek be the example pou 20 lezot constituencies ki pe vini. Donk, vwala, mersi. Si nou ena dot kestion, nou kapav pran sa apre bann... Eski ou pou partaz ou lexperyans? A Floréal. Deshvi, li res Floréal, me o group Anfors, nou pa trouv Rivière du Rempart delinie zis par bann boundaries ek bann sirkonskripsion. Seki pou tape lor Rivière du Rempart, kouma le sanzman klimatik, bann inondasion, lapovrete, le sous-emploi, 26 % de bann popilasion Moris pena travay. Zenes, si ou pa konn enn minis, ou pa gagn travay. Nou le montre ki seki pe arive Rivière du Rempart pou arive partou dan Moris. Mwa, mo trouv sa a Quatre Bornes, mo ti kandida a Quatre Bornes. Nou le fer sa lespas la, ek nou le pous sa Moris la al de lavan. Ek nou pou kapav fer li, parski kan bann gran dinozor lager kont zot, se enn lot lespes ki pou al de lavan. E sa lespes la, se enn lespes transparan, se enn lespes ki boukou pli prop, ki ena bann fason diferan de fer lesoz e ki pou travay ansam avek nou bann ene. Parski se pa zis lazenes la, nou pa pe fer sa parski nou krwar dan lazenes, non. Nou pe fer li parski nou bizin fer li. Inn ariv ler pou fer li. Inn ariv ler pou fer li. Pou fer li, inn ariv ler pou amenn bann aksion, ek inn ariv ler pou explik osi ki ena bann nouvo metod, bann fason fer pli fasil e pli vit, pou fer mem zafer petet, me ariv enn bon rezilta bien, bien vit. Sur ce point, nou le osi dir mersi a tou nou bann kamarad zournalis, me osi a tou nou bann adverser politik. Parski nou pena ennmi nou. Nou pa la pou dir